Selamat pagi enggau salam serakup semua. Berita Iban pukul 11 pagi begulai enggau aku Jessica Chung, kita terus ngagai isi berita. Servis feri di Sarawak deka diketuka enti nyemak semua projek jembatan tembu ila. Projeknya dipelabak tembu bak tahun 2025. Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg Madaka, projek tu udah berengkah diatur ek Kepala Menteri Pehin Sri Adenan Satem, kalai projek tu dibayar sama belah antara Perintah Besai enggau Perintah Negeri. Tang bertahun 2018, Perintah Besai Babaru Pakatan Harapan PH udah nangguh serta nginsil pengawak ngagak sekedak jematan tu udah dikemenar ke Perintah sebelah tu ianya Barisan Nasional BN. Dia tu, projeknya diterus ke Perintah Sarawak babaru pegai Gabungan Parti Sarawak GPS ngau ngena duit turuk diri empu. Projek tu diatur secara tinda terbuka. Jadi saya teruskan usaha ini dan kita sekarang ini telah uh, meluluskan semua jabatan ini. Sekarang ini yang tinggal hanyalah Batang Lupa, uh, apa nama pecah tanah. Tapi peruntukannya sudah ada dan kita telah membuat tender untuk membangunkan Batang Lupa. Jadi semua jabatan kita ini jal, apa nama jalan pesisir akan kita bangunkan tanpa feri. Abang Johari mansut ke jakutnya maya ba awam media, pengudah nguluk pengerami, Nasir Tanah, Sport and Community Hall with Innovative Hub di Batu Kawah Maya Ari 2. Koya, projek inovatif nyengkawum projek pemansang terdekat transformasi sitak Batu Kawah dalam tempoh 5 tahun terdekat datai. Iaitu kawasan rekreasi di mana tempat kuari marek Anceng Hong akan diubah image-nya. Actually, uh, this project is something which is imaginary. It's a creative project where you turn an abandoned area into a new uh, area, particularly recreational ground for the use of people in Batu Kawah. Perintah negeri seruran ngemerat ke perengkaguna rakyat ungkup peranak kenapi penanggul nadai bekalai bersih. Kaban Kunsil Negeri Adun Tanjung Datu Dato Amar Jamilah Anu Madaka peranak bakandang dunia megak dekat nerima perengkaguna bekal air bersih tang agi bisa sekedar genturung pendiau nguna sistem paip graviti. Antara juluk perintah dikena rakyat terus nerima bekal air bersih ianya nyedia ke tangki air bak kanan nur tesuah napek penusah bekal air. Koya nama, Perintah Sarawak udah ngemena ke projek grade air ketujuh kena bekal air kelebih agak di Pelilih Lunuk ngau Sematan. Nangkan kenya, dalam tempoh 5 tahun terdekat datai, mayu pengawal pemansang dekat diperjalaika di Lunduk ngau Sematan. Kandang rampak ngelingi Batu Kawa Kuching dekat berubah sepenembu Dewan Lumba Main Komuniti enggau Hub Inovatif. Transformation palan ke udah dua kuairinya dekat bisik mayuh bengkah perengkaguna ti disediakan ungkup komuniti kandang menuanya. Kelimpah harinya, pemisik Dewan Ila raban nembiak kandang ngelingiknya ulih ngenak mai lepak sidak ngau ngatur mayuh macam aktiviti ke merik penguntung, kelimpah ulih ngansah pengelandik sidak dalam bidang lumba ngau main. Dengan adanya sport community hall lo, kami yang berharap semua fasiliti atau kemudahan yang kesia amat baguslah untuk kami yang bersukan dan insyaAllah orang akan gunakan sebaiknya untuk mengasah bakat anak-anak Batu Kawah dalam bidang sukan. Untuk golongan belia yang memang akan memudahkan untuk pusat sukan yang memang akan banyak pertandingan dan di Sia ah, untuk kelab-kelab di Sarawak tu yang boleh cari potensi ataupun bakat baru untuk atlet-atlet baru lah. Ah, macam kami dulu di Impun pernah bersukan main ah, taekwondo wakil Sarawak. Alhamdulillah di sini di Sia kelak mungkin boleh ada juga apa untuk latihan martial art lah. Nangkan kenya, Menteri Kaunsil Kandang Menua ngau pengawak berumah Datuk Seri Dr. Sim Kui Hian madaka projek ngagak Dewan Komuniti pemesai empat ikarnya berungkus 98 juta lalu disadang tembok dalam tempoh 15 bulan. Unfortunately, CM, the budget allocation for 10 million did not take into consideration of the land acquisition cost, the access road. And the increase in cost amounting to approximately another 5 million. CA, we need your help again. Just a little bit from Petronas SST. Menteri Besar Tan Sri Muhyiddin Yassin udah ngelimpang ke diri ngabas sidak ke tasah penusah Ampua Bah bak Palan Pengenduh di Kota Tinggi Maya Ari 2. Penatai yang disambut mana Menteri Besar Johor Dato' Ir Hasni Muhammad bak Kolej Vokasional Kota Tinggi orang pukul 12 tengah hari. Pengudah datai, ia diberi lica tentang status ampuh bah bak pelilihnya kalai kanan nurnya balat kena ampuh bah temungko 2707 ikut orang. Penatai Muhyiddin ngabas sidak ke tasah ampuh bah sepengelama 15 minitnya merik pengagak hati ngagai sidak. Sidak ketasah hampa bah di Johor nambah ngagai 5,499 ikut. Berindik hari sidak di Mersing, temajak nambah nak pukul 12 tengah hari Maya hari 2. Perintah udah ngelala bagi 55 lokasi bak kandang endor mengeri dikena naruh vaksin Pfizer BioNTech. Menteri Sains, Teknologi Engau Innovation Khairy Jamaluddin Madaka. Bisik 55 peti air sungkupnya dibeli ketujuh dikena naruh vaksin digunakan tikas kecelap amat. Koyan nerang, perintah udah ngemenarkan meli peti ais ungkupnya ngau bekal perubat ke bekaul dikena nyelap ke vaksinnya ke berungkus 16.6 juta ringgit. So Pfizer vaccines will be probably in the urban areas because it requires this ultra low freezer. AstraZeneca oleh kerana dia boleh disimpan dalam peti sejuk biasa, we will deploy that for the kawasan luar bandar, kawasan pedalaman. Dua pemesai di UPS Kerja Raya JKR Sarawak dekat diengkah ke bak tetiap pangkalan feri di serata Sarawak bagi matau operasi servisnya. Pihak Kementeri Muda Pemansang Penyangkai Kapal Engau Infrastruktur, Datuk Julaihi Narawi. Kelimpah harinya, ku ia, standard atur pengawal SOP di tetiap pangkalan feri megak dekat diterit atur. Antara SOP-nya, ianya semina orang ti deriba aja di kemendar nganti dalam kereta. Lalu passenger mesti pansut ari kereta lalu duduk bak endur ti udah disediakan. Ku ia, tetiap ikut passenger feri dekat disediakan engau jaket pengelikun. Lalu sidak megak mesti ngenaknya lebuh sidak bak dalam feri. Dalam tempoh 2 minggu lagi, JKR dekat meresa tetiap pangkalan feri ngambil ke tetiap ikut operator feri ngasih ke atur SOP tik barunya. Perkara tu cukup berguna laban servis feri City ari jalai alternatif pengguna jalai alun kelimpah ti nengah jalai Pan Borneo. Nangkan kenya, operator feri patut ngasih ke standard atur pengawal SOP ti udah ditetapkan. Menteri Muda Pemansang Infrastruktur Engau Penyangkai Kapal, Datuk Julaihi Narawi Madaka. Operator feri tidak ngasih ke SOP-nya, kontrak sidak dekat diketuka. Kau yang nerang, antara SOP ke mesti dititih ianya pengawal nyual tiket servis feri, dekat diatur berdarat sebedau perengkap pengangkut ngagai feri, dibanding ke sebedau tu pengawal nyual tiket diperjalankan di atas feri. Ianya metak madah, semina orang deriba ajak di kebenar ba dalam kereta, mayan dalam feri, lalu semua passenger dengkah ba palan duduk khas, tak sediakan ngau jiket pengelikun. Tajak pihak, semina di kebenar nyemak bisik hari hujan, tang operator patut nentu ke semua passenger ngena jiket pengelikun ngau brek kereta di kemata. Yang madah ke semua SOP-nya udah ditumbuh ke sebedau tu, semina aturnya nak dipejalai ke ngau terit. Beritanya tadi ngujung ke Berita Iban TVS pukul 11 pagi. Terus ke bergulai ngau kami Pak Berita Iban Nintiang Ari pukul 11 pagi 4 lembai ngau 7 malam di 122 Astro. Ingat, kemerat ke pengelikun diri, seruran nyaga pemersi serta titik ke SOP ke udah ditetapkan. Aku Jessica Chung madah ke diri mupuk dulu. Terima kasih.